Ano gusto mo, Dede? Ano gusto mo, Dede? Kuya yan. Kunin mo yung Dede mo, dali. Dali. Kunin mo yung Dede mo. Dali, dali, dali. Dali, dali. Dede. Dali, kunin mo yung Dede. Uy, Diyos ko naman, gutom na yan. Punta ka na sa kama. Yehey! Punta ka na sa Dede. Tara. Dito ka. Madali. Dede. Dede. Yehey! Nakuha niya na yung gusto niya, yung Dede. Dede.